ก็เจริญพรทุกท่าน Welcome everyone. ก็เราเรียนกันมาเมื่อวาน1 วันกับวันนี้อีกครึ่งวันพอเข้าใจบ้างหรือยัง So we've been learning now Dhamma practice for about a day and a half, yesterday and half of today. Are we starting to understand it? มีพยักหน้าหน่อยนึง เมื่อเช้าก็พยายามไปถามคนที่เขามาสอนกันเมื่อวานว่าพวกเราเรียนแล้วเป็นยังไงคำตอบมันก็ได้ค่อนข้างไปหลากหลาย So he researched a little bit about how's everybody doing so far. He asked some of the teachers, and they said there seem to be a lot of different levels of understanding and a lot of different types of practitioners. คล้ายๆความสนใจที่เรามาเข้าคอร์สเนี่ยมันไม่ตรงกันมันมีหลายความสนใจทำให้คนที่เขาสอนก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกัน So there are so many different people who are here and have decided to come here for so many different reasons, have so many different interests, and it makes it a little bit difficult for teachers to teach when there are so many different styles of people. ทีนี้ที่วัตถุประสงค์ของที่เขามาสอนกันอันนี้ก็คือเขาจะสอนให้เราภาวนาเพื่อให้เราพ้นทุกข์ The purpose of learning this, the reason they are coming to teach, is to teach us the way to free our minds from suffering. นั้นเรื่องที่เราจะคุยกันก็คือเป็นเรื่องที่ทำยังไงที่จะให้พ้นจากความทุกข์ So when we are talking, we're going to be talking about what is it that we do so that we can free ourselves from suffering. ครูบาก็คิดว่าพวกเราทุกคนมีความทุกข์นะถึงมาเข้าคอร์สกัน So he is quite sure that all of us have suffering, or else we wouldn't have come to this course. หรือว่ามีใครบ้างที่มาเข้าคอร์สแล้วไม่มีความทุกข์ Is there anybody here who thinks that they've come to this course but they don't have any suffering? มีไหม เขาบอกว่ามีทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งทุกข์ ที่ว่ามีทั้งสุขทั้งทุกข์เนี่ยสุขมันก็ของชั่วคราวนั้นของที่เป็นชั่วคราวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงหรอก So it's true that we have a mix of happiness and suffering, but the happiness that we experience is only a temporary kind of happiness, and thus it isn't the lasting happiness that we're looking for. We're going to speak first and questions will come later. ทีนี้เรื่องที่เราอยากจะมาคุยกันก็คือวิธีออกจากความทุกข์เนี่ย So the subject that we're going to be talking about is the way to get ourselves out of suffering. เราจะมาคุยกัน2 เรื่องก็คือเรื่องที่ว่าทำยังไงจะให้สติมันเกิด We're going to talk about 2 things. One is, what do we do so that mindfulness arises? กับอีกตัวหนึ่งคือทำยังไงใจมันถึงจะมีสมาธิที่ถูกต้อง The other thing we talk about is what is it that we do so that we can have correct samadhi. นี่ตัวที่จะให้สติมันเกิดนะก็สติเนี่ยมันมีทั่วไปอย่างเช่นเราเดินไปไม่ตกถนนหรือว่าขับรถไปจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเราทำได้ถูกอันเนี้ยก็เป็นสติตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่สติที่จะใช้เพื่อออกจากทุกข์ So awareness that we're used to in daily life is something quite different from mindfulness that we practice in Buddhism. Just the irregular awarenesses, are there cars coming? Can I drive now? Can I go now? Or the different things that navigate us through life is quite a different type of awareness than that in Buddhism. สติที่ใช้จะออกจากทุกข์เนี่ยคือต้องเป็นสติที่ระลึกรู้อารมณ์ของกายกับใจของเราหรืออารมณ์รูปนาม The awareness in Buddhism is a mindfulness of nama and rupa, or a mindfulness of the workings of our body and mind. ตัวอย่างเช่นเวลามีความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยเราก็หัดรู้ทันความโกรธไป So for example, when we have anger, we practice to see or know this anger that has arisen. พอเราหัดดูความโกรธไปเรื่อยๆเนี่ยต่อไปสติที่มันจำสภาวะของความโกรธได้เนี่ยเวลาความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยสติมันจะเกิดขึ้นมาเอง If we continue to practice seeing this anger when it arises, then eventually mindfulness will arise and see the anger on its own.
นี่อารมณ์อื่นๆเนี่ยก็ดูอย่างเดียวกันอย่างเช่นความหลงเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เห็นจิตที่มันหลงบ่อยๆนั้นต่อไปพอจิตมันหลงขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดสติขึ้นมาเอง So all phenomena are alike in this way. For example, the phenomena of being lost in thought. If we are lost and we get to know that we are lost very, very often, then eventually mindfulness will arise on its own and see that the mind has gotten lost. สติที่มันระลึกรู้อารมณ์รูปนามอันนี้แหละที่เราจะใช้ในการภาวนาต่อไป So this type of mindfulness that is able to recollect or recognize phenomena when they occur, this is the type of awareness that we require in order to develop our mind. อีกตัวหนึ่งที่เราต้องฝึกก็คือตัวสัมมาสมาธิ Another thing that we need to practice is correct mindfulness or sama samadhi. Oh, sorry, correct samadhi or sama samadhi. นี่ตัวสมาธิเนี่ยส่วนใหญ่พวกเราคงคุ้นกันอยู่แล้วมั้ง Most of us are quite familiar with samadhi or at least familiar with meditation. แต่ว่าสมาธิจริงๆเนี่ยถ้าแบ่งแยกย่อยออกไปเนี่ยมันแบ่งไปได้3ตัว But actually, samadhi we can separate into 3 different types. ตัวหนึ่งอันนึงก็คือทำไปด้วยโมหะเวลาทำแล้วก็เคลิบเคลิ้มหลงไป So one type of samadhi we might be familiar with is one where we put our minds in a bit of a daze, a comfortable daze, or we get lost in this state. สมาธิตัวที่สองก็คือไปเพ่งอารมณ์อันหนึ่งสบายๆจิตมีความสุขมีความสงบเนี่ย Another type of samadhi is the kind where we focus on one particular object and we're able to have the mind become relaxed, calm, or peaceful with this object. นี่ส่วนใหญ่เวลาเรานึกถึงเรื่องจะทำกรรมฐานเรื่องจะภาวนาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะหลงไปทำสมาธิ2ตัวเนี่ยคือตัวที่1กับตัวที่2 So usually when we think of practicing meditation or practicing samadhi, we usually end up doing one of these 2 things. สมาธิ2ตัวเนี่ยไม่พาให้เราพ้นจากทุกข์ได้ But neither of these 2 types of samadhi that were just mentioned are ones that can take us out of suffering. สมาธิตัวที่จะใช้พ้นออกจากทุกข์คือตัวที่3เนี่ยคือสมาธิที่จิตมันรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ It is the third kind of samadhi that is the one that's able to take us out of suffering. And that one is one where we become aware of our body and mind. จิตมันมีความตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัว The mind becomes the stable observer and is able to be aware of itself. สมาธิตัวเนี้ยมันก็มีวิธีฝึกนี่วิธีฝึกก็คือให้จิตไปรู้อารมณ์อันหนึ่งแล้วก็คอยสังเกตใจที่มันหลงไป The way to practice to achieve this type of samadhi is by choosing a meditation object and then seeing the mind that gets lost or the mind that leaves it. นี่ถ้าเรามีสติแล้วก็มีสัมมาสมาธิเนี่ยมันจะเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยตามความเป็นจริงของมัน If we have mindfulness and we have correct samadhi, then we'll be able to see the truth of mental and physical phenomena. นี่ตัวที่สภาวะที่ต้องเห็นตามความเป็นจริงมันก็คือเห็นไตรลักษณ์ก็คือเห็นสภาวะของความไม่เที่ยงหรือว่าเห็นสภาวะของความเป็นทุกข์อีกตัวนึงก็คือเห็นสภาวะเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน Seeing the truth of physical and mental and phenomena, we will see that they are all impermanent and always changing. We will see that they have the characteristic of suffering or unsatisfactoriness. And the third characteristic we'll see is that they are not a self. ทีนี้ปกติเราเนี่ยจะเห็นว่าร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันเป็นตัวเรา Normally, as regular people here, we have a feeling that this body and this mind are me. นี่ถ้าเราฝึกกรรมฐานถูกเนี่ยมันจะค่อยๆเห็นสภาวะไปตามความจริงเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ากายกับใจเนี่ยไม่ใช่ตัวเรา If we start practicing correctly and we start seeing phenomena naturally as they are, we'll start to see the truth that this body and mind aren't us, aren't me. นี่วิธีเรียนกรรมฐานเนี่ยก็คือเราจะแยกสภาวะของกายของใจเนี่ยออกเป็นส่วนๆ So the way that we practice is we start to see the different phenomena that we believe to be us as different or distinct things from each other. นี่พอแยกออกเป็นส่วนๆแล้วเนี่ยมันจะเห็นว่ากายกับใจที่เรายึดถือว่าเป็นตัวเราเนี่ยมันไม่มีตัวเรา When we separate these parts or separate these pieces out, we will see that
all these things that we thought were us, none of them have that characteristic. ยกตัวอย่างเช่นอย่างเราเห็นรถยนต์คันหนึ่งนี้ถ้าเราเห็นรถยนต์คันหนึ่งแล้วเราก็แยกชิ้นส่วนออกไปแยกพวงมาลัยไปทางหนึ่ง So if we have a car as an example, and we take a look at the car, and then we decide to dismantle the car into different pieces, we'll see that the steering wheel is one thing. แยกล้อไปทางหนึ่งแยกประตูไปทางหนึ่งแยกเบาะไปทางหนึ่ง So we'll see that we dismantle it. We'll see that the steering wheel is one thing, the tires are another thing, the doors are another thing, the engine is another thing. ทีนี้ชิ้นส่วนแต่ละอันเนี่ยมันไม่เรียกว่ารถยนต์ None of these things that we see, none of these pieces are a car. แต่พอมันมาประกอบรวมกันเป็นรถยนต์เนี่ยเราก็ไปสำคัญบั้นหมายว่ามันคือรถยนต์ But when we assemble these pieces together, even though they were just pieces, when it's all set, we then take a mental or a conceptual step and say, this is a car. We believe it to be a car. ทีนี้ตัวเราก็เหมือนกันทีนี้ถ้าเราจะไปทำลายความเห็นผิดว่ากายกับใจเป็นตัวเราได้เนี่ยเราก็ต้องมาแยกออกเป็นส่วน So it's the same with the body and mind and what we think is us. In order to see the truth that it isn't us, we have to separate out the pieces into different parts. ๆนี่แยกง่ายที่สุดก็คือกายอยู่ส่วนหนึ่งใจอยู่ส่วนหนึ่ง The easiest or the simplest separation is just seeing that the body is one thing and that the mind is another. หรือว่าเราจะแยกเป็น5ส่วนก็ได้ Or we can separate it into 5 components. ส่วนที่1ก็คือร่างกาย The first is the body. เรียกว่ารูปธรรม We call it rupa. ส่วนที่2ก็คือเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เฉย The second are the pleasant, unpleasant, or indifferent feelings that we call vedana. ๆส่วนที่3ก็คือตัวสัญญาความจำได้หมายรู้ The third is called sanya, which is memory. ส่วนที่4เรียกว่าสังขารความปรุงแต่ง The fourth is called sankhara, which is mental formations. ส่วนที่5ก็คือวิญญาณความอย่างรู้ของจิต The fifth is consciousness or vijnana, which is the bare knowing of objects. นี่ถ้าเราแยกร่างกายกับจิตใจของเราเนี่ยออกมาเป็น5ส่วนเนี่ยแต่ละส่วนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันทำงานไม่เกี่ยวข้องกัน If we're able to separate out these 5 things as distinct entities, we'll see that they are actually separate things that aren't related to each other. ถ้ามันมีปัญญาเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ากายกับใจเนี่ยไม่ใช่ตัวเรา มันจะไปล้างความเห็นผิดที่เราสะสมไว้ว่ากายกับใจเนี่ยเป็นตัวเรา When wisdom arises, it will see that none of these things are a self, and we will wash away the wrong view or the misunderstanding that there ever was a self there. นี่ส่วนใหญ่ที่เราต้องการเรียนคือเรียนมาให้เห็นตรงนี้ว่ากายกับใจเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรา This is the main purpose of what we are doing, or what most of us are to be practicing in Dhamma practice, is to practice to see that this body and this mind are not us. คือถ้าเราเรียนมาถึงตรงนี้ได้นะความทุกข์จะลดลงไปอย่างมากมาย If we're able to see and accept the truth of this, if we're able to gain this wisdom, a tremendous amount of suffering will be washed away from our hearts. เขาเข้าใจไหม Do we understand at least somewhat what he's speaking about? คือถ้าหลักๆเราเรียนให้เห็นว่ากายกับใจไม่ใช่ตัวเราได้เนี่ยนะเราก็จะมีความทุกข์ที่ลดลงแล้วถ้าเราภาวนาต่อไปเนี่ยความทุกข์มันจะหมดไป So if we're able to practice to the point where we see clearly that the body and mind are not us, suffering is reduced tremendously, and after that we are certain to release from suffering completely one day. It'll slowly reduce itself until it's gone. ทีนี้หลักการภาวนาง่ายๆนะก็คือให้มาสังเกตร่างกายเห็นร่างกายเคลื่อนไหวแล้วคอยรู้สึก So very, very simple practice on this path is just to start to notice your own body. Come to know and see when the body is moving. อย่างให้ทุกคนลองหลับตาแล้วก็ลองยกมือขึ้นลง So everybody close your eyes and raise your hand and drop your hand. Raise your hand and drop your hand. โ
บอกว่าเราสังเกตเห็นไหมว่าร่างกายมันเคลื่อนไหวร่างกายมันหยุดนิ่ง So we're able to see the body is moving, and then the body is still. The body is moving, and the body is still. อันเนี้ยต้องการให้เห็นสภาวะของร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายที่อยู่มันหยุดนิ่ง Here we're learning to be aware of the body that is moving and the body that is still. นี่ถ้าเรามีจิตที่ถูกต้องเนี่ยมันจะเห็นในร่างกายที่เคลื่อนไหวเนี่ยมันแยกออกไปต่างหากมันไม่ใช่ตัวเรา If our mind is poised correctly in the practice, then we will see that this body that is moving, or this body is still, is not us, just a body. อีกตัวหนึ่งก็คือเราลองหาคำบริกรรมอะไรก็ง่ายๆก็ได้เราก็ลองบริกรรมไว้ในใจแล้วก็ถ้าจิตมันหนีจากคำบริกรรมเนี่ยเราค่อยรู้ทันว่าจิตมันหนีไป Another practice that is recommended would be to choose a mantra or a phrase that we like, or a few words that we like, and repeat it in our mind. And then when our mind leaves and starts thinking about something else other than this mantra or this chant, then we come to see that it is gone. นี่ถ้าเราเห็นจิตที่มันไหลไปได้เนี่ยมันจะเห็นสภาวะง่าย If we're able to see the mind that moves out towards thinking, then we'll become very good at noticing mental phenomena. นี่ถ้าเราเห็นจิตที่มันไหลไปได้เนี่ยเรารู้สึกตัวจิตที่มันไหลไปแล้วรู้สึกตัวเนี่ยต่อไปจิตมันหลงไปเนี่ยสติมันจะเกิด If we're able to see the mind moving to thought, and then we become aware, the mind moves to thought again, we become aware that it has, it moves to thought again, we become aware that it has, the mind will start to gain a very good habit of being the stable observer. อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าจิตที่ไหลมันก็ไม่ใช่เราจิตที่รู้สึกตัวมันก็ไม่ใช่เรามันไม่มีความเป็นตัวเราอยู่ตรงไหน We'll start to see that the mind that goes off to think isn't us, and the mind that becomes aware of it afterwards isn't us either. We'll see there isn't an us in any of the phenomena. นี่หลักการภาวนามีเท่านี้แหละ This is about all there is as far as the principles of the practice. ก็จะให้ครูบาบรรยายเยอะๆคงบรรยายไม่ไหว So if you want him to expand and talk for a very long time, he can't really do it. This is all there is. ก็ใครมีอะไรจะถามก็เชิญได้ Okay. If there's anyone who has a question, they're welcome to ask a question now. Yeah, so Ajahn, I have a question regarding my meditation practice. In the last few months, due to a knee problem, knee injury, so whenever I sit, even on a chair, there is a constant pain. คือเกิดบาดเจ็บที่หัวเข่าแล้วตอนที่นั่งเก้าอี้เนี่ยมันเจ็บตลอดเลยครับ So it's a kind of pain that I cannot say creates suffering, but the pain is there. And my question is about the fact that the pain is sometimes strong enough to pull the mind to that particular point. ก็รู้สึกความที่มันเจ็บบางครั้งมันเจ็บมากถึงรู้สึกว่ามันดึงใจไปสนใจนะฮะหรือว่าไปจ้องที่นั่นนะครับ So this happens quite a lot, and then บ่อยๆครับ there's kind of confusion at ต่อ this ไปก็งง moment. ว่า Like, what to do okay, what to do? Like investigate the pain deeper, งง or ว่าควรจะทำอะไรควรจะดูความเจ็บอย่างลึกซึ้งหรือว่าอย่างไรครับ try to move away. หรือว่าพยายามที่จะถอนจิตออกมาจากความเจ็บปวดนั้นหรือเปล่าครับ Thank you. คือตัวที่เราไปดูตอนแรกเนี่ยมันเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่ So at the beginning what you're doing is practicing the mindfulness of watching Vedana or watching the feelings, seeing the pain. นี่ปกติคนที่จะดูเวทนาได้เนี่ยจิตมันต้องทรงสมาธิ Now people who watch pain or watch feelings or bodily sensations that are actually successful in doing so need to have a mind that is quite good at strong or deep concentration. นี่จิตที่มันทรงสมาธิเนี่ยมันจะแยกออกมาอยู่กับเวทนามันจะเห็นเลยเวทนาเนี่ยเดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็เบาเวทนาเนี่ยไม่ใช่ตัวเราหรอก A mind that has this power of concentration
is one that is able to see that this Vedana or this pain is something that one moment it's intense and strong and the next moment it's a little less strong, and that it's changing and that it's not us, it's not me. ทีนี้ตอนที่เขาบอกเขาเห็นจิตมันไหลไปที่เวทนาเนี่ยสมาธิมันไม่พอ Okay. จิตมันก็เลยไหลไปรวมกับเวทนา So when our mindfulness, when your mindfulness is not strong enough, or when your concentration or samadhi is not strong enough, what will happen is our mind will sink down into it and towards it. That's because the power of concentration isn't strong enough. ทีนี้ถ้าเขาสังเกตดีๆตอนที่จิตมันไหลไปรวมเวทนาเนี่ยมันจะกลายเป็นเราเจ็บเราปวด So take a look and notice that when the mind moves down to the pain, it'll sense more as if it is me that's in pain. ทีนี้พอกำลังของเราไม่พอเนี่ยแทนที่เราจะไปดูเวทนาเนี่ยเราให้มาดูจิตเราแทน So what he recommends is when our concentration or our samadhi isn't strong enough, we can move instead to come and see the effects on our heart. บางทีเราก็เห็นจิตเราไหลไปที่เวทนาบางทีก็เห็นจิตเรากระสับกระส่าย So sometimes you'll see the mind that moves down towards the pain. Then you may see the mind that is struggling or irritated by the pain, the heart feeling irritation. มีเท่านี้แหละ And that's it. Yeah, that's what you do. See this and see that. Yeah. Thank you, Ajahn. During this course, we've had a variety of suggestions regarding meditation, samatha, and vipassana practice. One person suggested even that samatha was not a good thing to do, and he went even so far as to say that he himself does not meditate. I wonder if you could try and put this into perspective. I think there are many people here who are beginning meditators. Good question. And who would like to have some guidance on what kind of meditation would be useful for them. คือมีผู้ช่วยมีอาจารย์มาหลายคนแล้วนะครับแล้วก็มีคนหนึ่งที่บอกว่าเขาไม่ได้เห็นประโยชน์ของสมถะแล้วก็ไม่ทำสมถะแล้วสำหรับคนที่เป็นคนมาใหม่ฝึกใหม่แล้วก็เริ่มฝึกสมาธิเขาอยากเข้าใจมากขึ้นว่าอยากได้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งว่าสมถะเอามาใช้ยังไงหรือว่าทำยังไงครับสมถะเนี่ยมันใช้ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างอย่างเช่นถ้าเราจิตเราไปรู้อารมณ์อันหนึ่งสบายๆที่เรียกว่าอารมณูปนิชฌานเนี่ยนั้นเวลาเราฝึกตัวนี้ได้เวลาเราไปทำงานเนี่ยจิตมันจะมามีสมาธิจดจ่อมันจะทำงานได้ So samatha has a lot of useful purposes. One purpose that samatha has is if we're able to concentrate on an object, we'll be better at doing work and better at doing different tasks. Our minds will be more easily concentrated on what we have at hand. นี่สมาธิตัวนั้นเนี่ยเป็นสมาธิที่ใช้อยู่กับโลก So that, in that sense, samadhi is something that we can use practically in the world, in our daily life. นี่สมาธิอีกตัวหนึ่งเราต้องฝึกคือฝึกให้ใจมันตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัว The type of samadhi that we should be practicing for wisdom practice is to have a samadhi with awareness. นี่สมาธิที่มันรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันใช้ทำวิปัสสนาเพื่อจะเห็นว่าร่างกายกับใจเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรา That samadhi where we grow in awareness, the sama samadhi or correct samadhi, that is used for wisdom into the truth that body and mind are not us. นั้นตัวถ้าเราจะอยู่กับโลกเราก็ใช้สมาธิแบบอันแรกถ้าเราจะอยากพ้นทุกข์อยากมีความทุกข์น้อยๆแล้วก็มาฝึกสมาธิตัวที่สองเนี่ย So just simply put, if you would like to have samadhi, that you would like to be able to work in the world in a better way or manage the world in a better way, then do your samatha practice, that first type. If you're looking to transcend the world and gain wisdom into the truth, then you need the second type. I'd just like a clarification on the translation. Several times Ajahn used the word samatha, and you appeared to be using the word samadhi. Could you? Yes. I understand samatha to be
a form of meditation and samadhi is a phenomenon that arises. Could you clarify a little bit, please? Yeah, sure. ถามเรื่องแปลเพราะว่าบางครั้งได้ยินว่าได้ยินหลวงอาพูดคำว่าสมาธิในแง่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือว่าจะเป็นการทำสมถะแล้วบางครั้งมันในแง่ที่จะฝึกให้จิตตั้งมั่นก็เลยถามเรื่องแปลไม่รู้ว่าจะให้เรื่องอะไรนะ เจสตอบหรือว่าเพราะว่าเป็นเรื่องของการแปลมากกว่าเจสตอบไหมฮะOkay, so the word samadhi in Thai has multiple meanings, so it's a matter of context. In one case, the word samadhi can just mean sitting and doing meditation. In the other context, there is sama samadhi, which may or may not be sitting meditation, but is sort of irrelevant to sitting meditation. It's a phenomenon like you described. So it's a matter of context. Sometimes when they say samadhi, they mean doing your samatha meditation. Yeah, so it's a matter of context. Yeah. But that's also a really good question. Another issue is about mindfulness. In Thai, they use the word mindfulness, like be mindful when you drive. But in English, we don't usually use that term. อยากจะกราบเรียนครูบาช่วยอธิบายเรื่องการทำสมาธิหรือสมถะที่ถูกต้องอะค่ะเพราะว่ากลัวว่าจะเข้าใจผิดว่ามาเรียนแบบหลวงพ่อแล้วไม่ต้องทำสมาธินะคะนี่ตัวสมาธิที่ Yeah, sure. So Dr. Bo just wants to help to clarify for everyone that there in no way Luang Pa says don't do formal meditation practice, and in no way don't do samatha. That's that's not at all what he's saying. So he'd like the teacher to clarify that for everyone. สมาธิที่เราต้องการมากที่สุดคือสัมมาสมาธินี้วิธีฝึกง่ายๆอย่างถ้าคนที่ชอบอานาปานสตินะก็คือเรานั่งสบายๆเนี่ยเราเห็นร่างกายมันหายใจออกร่างกายมันหายใจเข้า Okay, so for those of us that like to do sitting meditation, we're going to do it now in a way that will encourage us to achieve correct samadhi, the samadhi that is useful for us for wisdom practice. And so to do that, we can watch the breath moving in and out, for example, and then come to notice when the mind gets lost. นี่ปกติพอเวลาเราบอกแล้วจะดูลมหายใจส่วนใหญ่เราจะเอาจิตเนี่ยไปเพ่งไว้ที่ลมหายใจ See, most of the time when we practice meditation, before we understand the principles that are being taught, we will just hold our attention at the breath. นี่ถ้าจิตมันไปเพ่งที่ลมหายใจตัวเนี้ยมันจะได้แค่ความสงบแต่มันจะได้ไม่ได้สัมมาสมาธิ So if we hold our attention at the breath, we may be able to achieve some calmness, but we will not achieve correct samadhi. บอกให้เขาเรานั่งสบายๆแล้วลองดูลมหายใจเข้าหายใจออก So everybody have a seat and just watch the breath moving in and out. บอกอันแรกเอาให้จิตไปอยู่กับลมหายใจแล้วก็ดูลมหายใจไป At first, let your mind focus on your breath and watch the breath moving in and out.พอแล้ว Okay, that's enough. นี่เราสังเกตไหมว่าพอเราไปจิตไปอยู่กับลมแล้วใจมันจะมีความสงบ So we can notice that the mind gets calm when it starts to watch the breath and focus on the breath. ถ้าจิตที่มันสงบอันนี้คือเป็นอารัมปณูปนิชฌานคือจิตมันสงบเพราะว่าจิตไปเพ่งอารมณ์สบาย So this type of practice is called object discrimination. Examination, okay. Object examination, which means that the mind is focusing on one object and achieving some calmness. ๆเจ๊บอกให้เขายิ้มหวานๆนะ So you'd like everybody to smile a sweet smile again. ให้เขาลืมไปสภาวะเมื่อกี้ไป And forget completely about a moment ago and what you were practicing. แล้วก็ต่อไปให้เขานั่งใหม่แล้วก็
ไม่ไปดูลมและดูร่างกายมันหายใจออกร่างกายมันหายใจเข้า Now, instead of watching the breath, just notice that the body is sitting, and as it's sitting, it is also breathing. The breath is moving in and out. บอกเขาลืมตาก็ได้ไม่ต้องหลับตา You don't have to close your eyes for this. You can open your eyes. นี่ถ้าเราทำถูกนะมันจะเห็นเลยว่าร่างกายเป็นคนหายใจออกหายใจเข้านะไม่ใช่เราหายใจออกหายใจเข้า If we're seeing in a correct way, we'll see that the body is breathing. There's the breathing out and the breathing in that are going on, but this body or this breathing is not us breathing. ก็เดี๋ยวอีก3 วันใช่ไหมที่จะไปที่วัดสวนสันติธรรม ทีนี้ถ้าเราฝึกขั้นแรกที่เราต้องไปฝึกก่อนที่จะไปให้ได้ก็คือฝึกให้สติมันเกิดตัวหนึ่งคือฝึกให้มันเกิดสัมมาสมาธินั้นถ้าเราไม่ฝึก2ตัวนี้ก่อนตอนไปที่วัดที่ไปเรียนกับหลวงพ่อปราโมทย์เราจะเรียนไม่รู้เรื่องเพราะนั้นการบ้านของเรานะคือหัดดูสภาวะทำไงก็ได้ให้สติมันเกิดง่ายที่สุดนะก็จิตมันไหลไปรู้จิตมันไหลไปแล้วก็รู้ทันถ้ามันไหลไปแล้วรู้ทันไหลไปรู้ทันนะต่อไปสติมันจะเกิดขึ้นมาเอง Okay. So for the next 3 days in the morning, we're going to be listening to the teachings from Luang Por Pramod. And if we don't have any mindfulness and we don't have any ability to have some correct concentration, then it'll be quite difficult to understand what Luang Por Pramod is talking about, and very difficult for our heart to learn the Dhamma. So what Ajahn is recommending for us is to practice seeing the feelings, the different feelings arising in our heart from now until then, and notice the mind that leaves the object that we've chosen and goes off to think. Notice the mind moving out to think quite often, and the mind will have some achievement of Samma Samadhi or correct Samadhi. อีกตัวหนึ่งก็คือฝึกให้ใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ให้หลงใจมันหลงไปแล้วคอยรู้ทันใจมันแอบไปทำงานแล้วคอยรู้ทัน Yes, so we're practicing to become aware of ourselves. So when we lose awareness, get familiar with this state of the awareness being lost, of being lost in seeing, hearing, or lost in whatever. Try to, or be lost in our thoughts. Try to become aware that we have. Grow in this awareness. So maybe I have a silly question, I'm not sure. ไม่รู้ว่าถามงงๆหรือเปล่างี่เง่าคำถามจะงี่เง่าหรือเปล่า Maybe it's just because I don't understand it right, a matter of English. But if the mind gets lost, is it the same as thinking? โอเคเขาถามเรื่องว่าคือจิตหลงก็คือจิตคิดหรือเปล่าครับ Yes. All right, thank you. จิตหลงมันไม่ได้มากกว่าจิตคิดมันหลงไปทางตาหลงไปทางหูหลงไปทางจมูกหลงไปทางลิ้นหลงไปทางกายแล้วก็หลงไปทางใจนี่จิตที่มันหลงไปคิดมันคือหลงไปทางใจ So lost, we can get lost in quite a few directions. One is we can get lost in seeing, lost in hearing, lost in smelling, lost in tasting, lost in touching, and lost in thinking. So lost in thinking is one of the 6 ways that we can get lost. แต่จิตเนี่ยหลงไปทางใจมากที่สุด But the mind gets lost in thought the most often. ถ้าเราเห็นจิตที่มันหลงไปได้นะหมายว่าจิตมันหลงไปคิดแล้วเรารู้ทันนะฝึกกรรมฐานแค่นี้มันก็ภาวนาต่อไปได้ Even if all we're able to do is see that the mind has got lost in thinking, and to be able to see that regularly, that is enough to take us very, very far in our Dharma practice. Yes, could you please clarify when you say watching the heart? Yes. Actually, what does it mean? Because watching the heart. Yeah, I understand Yes. there's also maybe translation problem and Yeah. subtleties. Sure. เหมือนถามเจสว่าที่ใช้เรื่อง heart กับ mind ใช้ใจจิตกับคำว่าจิตกับคำว่าใจก็อาจจะอยากให้ขยายความว่าดอนพูดว่าดูใจมันก็หมายความว่าดูอะไรมันดูอะไรบ้างฮะ
อย่างถ้ามันปวดมากแล้วใจมันไหลไปเนี่ยเราเห็นใจที่มันไหลไปตอนนี้ก็เรียกว่าดูจิตอยู่เห็นจิตมันไหลไป Okay, so so in this case, when you feel the pain, okay, and you see the mind move, and you see the mind move down towards the pain, that we could call watching the mind. Okay. หรือถ้ามันปวดมากๆเนี่ยใจมันกระสับกระส่ายเนี่ยเห็นใจที่มันหงุดหงิดใจที่มันกระสับกระส่ายเนี่ย Okay. Then we might feel the irritation happening. In my translation, I often change that from mind to the word heart, but in the words can be interchangeable. The heart, so we can, whether we call it mind or heart, we see this feeling, we see this irritation that's there. Okay, so we could say it's in the heart, or we could say the mind is irritated. But it's the irritation that you need to see. Physically, you make the gesture of this area. Just So is it precisely what you're asking to do, like being aware of the sensation at the chest? คือให้ดูตรงกลางหน้าอกหรือเปล่าเพราะว่าเห็น ดูนามธรรม So it's not actually at the physical location of the chest, but just in a just see the mental phenomena. Okay. แต่ก็ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ มันไม่มีที่อยู่หรอก There isn't really a physical position per se. I think the gesture. It has a perceptual position. Ooh, very technically said. Yeah. Yeah. I think also that there's a lot of the explanations of Dhamma. There's a real paucity of language. It's very, very difficult to use language to communicate about these things, and I appreciate very much the challenge of teachers and translators for this. I'd like to suggest that the word see can also be a problem, because it may not be something which involves the organ called the eye. Certainly. So you could just as easily say, for example, that you smell the pain. Or you hear the pain. Now these words, they're very specific to the sense organs. So just be aware that I'm suggesting something here. That the word see can be a bit of a problem. So if you find that the word see is คำว่า difficult, เห็นบางครั้งก็คำว่าเห็นมันไม่ได้เห็นโดยตาก็ใช้ดมเอาใช้แบบดมความรู้สึกในใจกับเห็นความรู้สึกในใจจริงๆใช้ทั้งสองได้เลยมันจะ in English we use the word see very much, especially when we're talking about this discipline, which is so much associated with 5 physical senses and the mind sense. Then we get wrapped up in those individual words. See is the eye, smell is the nose, hear is the ear. But we're not pointing to this, I think. We're pointing to another realization, มัน which เป็น is เซนส์อีกเซนส์หนึ่งใช่ไหมครับมันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ตาไม่ใช่จมูกไม่ใช่เห็น which is known as real. It arises as a deep knowing. If the word see is useful, use it. If it's not useful, use it wisely. แต่ก็ไม่มีคำถามเขาเหมือนสอนเล่าให้ฟัง So I explained what you said to him. ก็เวลาเราฝึกกรรมฐานนะเราไม่สุดโต่งไปสองข้าง When we practice Dhamma, there are 2 extremes that we คือเราไม่พลาดไปสองด้าน Okay, so there are 2 sort of mistakes we make. ทางอันหนึ่งก็คือหลงอยู่ในโลกในความสุขเช่นใจก็ไปคุกอยู่กับความสุขทางโลก Okay, one direction, one extreme that we move to is being lost in the world and trying to gain happiness from the world. อีกอันหนึ่งที่ไม่ให้หลงไปก็คือไปกดข่มบังคับไว้ The other direction, the other extreme, is coming back to control or to force ourselves. นี่เราสังเกตว่าส่วนใหญ่เราจะชอบคิดชอบหลงไป Now, most of our time is spent thinking and lost in our thought. อันนี้ก็สุดโต่งไปข้างหนึ่ง
This is one extreme, the extreme in one direction. แต่ว่าพอเราตอนที่บอกให้ลองภาวนาลองทำกรรมฐานนะเราก็ไปเพ่งเอาไว้อันนี้ก็เป็นกฎข่มอีกอัน But then when we start to think about Dhamma practice and wanting to meditate, then what we often do is the other extreme. We come back and control or change things. นี่เวลาเราภาวนาเราจะไม่สุดโต่งไปสองข้างนะ So we're not practicing to do either of these two things when we are practicing Dhamma. เราจะอยู่ตรงทางสายกลางเนี่ยแล้วก็เห็นสภาวะมันทำงานไป We practice the middle way, seeing or knowing what it is that is happening. จิตมันหลงไปเราก็รู้ When the mind gets lost, we know so. หรือว่าจิตมันไหลไปเพ่งเนี่ยเราก็รู้ทัน When the mind comes into focus or control, we know so. นี่ถ้าเราอยู่ทางสายกลางเนี่ยเราถึงจะเห็นสภาวะตามความเป็นจริงของมัน When we are practicing the middle way, we will then just start to see the true characteristics of these things. ทางนี้แหละถึงจะพาให้ไปพ้นทุกข์ This middle way is the way that's going to take us to freedom from suffering.